Bi, Liverpool lah kalah lah 1-0, Bi. Jan bahas-bahas Liverpool we dah. Rancak bahas Uda ko lah. Weh, Dri, kau lah lamo ko? Ketek masih, 35. Lah gaek, carilah bini lai. Nyo ma lah cari bini, nyo jaleh cari laki tu mah. Oh iyo. Ah, telepon sia dah? Hah? Iko ah, manelpon ilmuwan. Manyuruah ilmuwan tu maneliti si Henry ko ah. Kok bisa umua 35 lah babini jo lai? Fosil tu mah. Laki-laki tu tidak bercerita, kawan. Tibo-tibo babini. 4 tahun lai lah. Babini jo lah lai, lah 35 umua mah. Biko ndak tapakai pusako tu ko tu. Abih dimakan rayok. Ko mah, kalau babini ko mah, den agiah kau kado, menginap di Shangri-La Resort di Payakumbuah tu ah. Shangri-La Resort yang alamatnya tu di Jalan Lingkar, Kabupaten Limo Puluah Kota. Dan di siko tersedia beberapa tipe penginapan yang fasilitasnyo tu ndak kalah samo hotel bintang limo doh. Dan untuk kawan-kawan yang nio liburan ka Sumatera Barat, direkomendasikan bana untuk menginap di siko. Apolagi mah, di siko ko view-nyo rancak bana ko. Mode tu, Ndri. Seru lo mah, Rip. Ya. Tapi yo, Bang, bisuak kalau honeymoon, ajak wak ciek, batigo, ah. Heh, batigo bago? Barampek. Kan ado yang mambayia resort tu mah. Carito-carito kopi den bahabian jo. Ah!